Dito, maghapon po sila kayo dito guys. Ito, sa may gate ito guys. Labas ng gate, dito. Gate ito ng Pildos guys. Ayan guys, ang ganda guys. Guys, mga pogi yan guys, mga pogi guys. Guys, dito yung tsatsaga lang kahit konti lang kita guys. Kahit konti lang kita guys, yung tsatsaga pambili ng bigas guys. Yan paninda niya konti lang guys, pambili ng bigas at sa ulam guys. Yung kamuting, talbos ng kamuti guys. Sili at nagkalungkong guys, pichay guys. Guys, pinikat ng taong guys. Guys, balik. Hi guys. Hi guys, tuwang-tuwa ito ngayon guys. Masaya siya ngayon guys. Mukhang kumita atang malaki guys, masaya. Kumita atang binuy na sa ata guys, nakapakyawan na ata. Guys, may tinda dito mga banano. Banano daw guys, banana. Banana guys, ang tinda dito guys. Guys, walang pakialam yun, panisilpon lang guys. Guys, may tinda dito mga sili. Sili daw guys, sili ang paninda dito guys, may sili. May sili dito guys. At saka banano daw guys. Dito banano. Banana guys, ang paninda dito guys. Banano dito. Banana, maupay. Ito, guys. Guys, may guyabano guys. Nice guys, Nandito guys, masaya sila guys, masaya sila ngayon. May kita ata konti lang guys, may kita. Masaya sila guys, masaya. May kita silang konti yata ngayon, may kita. May kita silang konti kaya masaya. Ang guys yan. Yan guys, Ang guys, ito, itong panindihan na guys. Natutulog yata guys, kaya naka... Guys, shout out guys. Guys, ito sila dito guys. May sili sila guys, na paninda guys. Sili at saka kanya langka, banano guys. Halo-halo sila guys dito. Gulay, guyabano guys. Banano sila guys. Banano guys ang paninda nila guys. May pakbit sila, may pichay guys. Halo-halo ang paninda nila guys. Yan ang gulay guys.